Mwadzuka bwanji? Magayizi kwachatu ndekuti ndi wina wake ndithu kupereka zichewa kwa Chakwera live osatiso kapena pa VN kapena zani ayi Chakwera ali apo iye ndikumawaza ndithu osanyengerera soya ngati tinaluza boma ngati zinthu zinaonongeka nchifukwa chonena kuti iweyo ngati president umamvera awo unataya awo ndi awo. Tiyambire ndekuti mwina ndika video kameneka tikatero ndekuti tikhatu kufotokozapo ziwiri zitatu. kunena kuti anthu ena amene kunawayika mkomaji amapapalibe mkosa kuyang'ana kumbuyo ndi amene anaononga boma limene tinalipesaniti. ngati mufuna kunena kuti boma 2030 lisaende bwino chifukwa chiwanena kuti ana amene kwathamangiaja ndi amene ali kumbuyo wa president achina Nkaka achina Ezekiel ndi amene tinathamangira limodzi mu 2030. Koma inafika nthawi yakuyendetsa boma tinakatola mphokolo yepolopozita pamoko zakithawa siziliso limodzi ndifeyo. Ndimafuna ndikupemphera president chifukwa inu mupitiriza 2030 chimodzi mwa zinthu zimene tingafuna kuti zigwiritsitse ndi ubale umene unatipangitsa kuti tiwe mboma tikoze maubale amene aja. Ngati sitingakoze maubale amene aja iwalani zolowa mboma. MCP kuyambira 1994 isanawinepo boma. Kuwina kumene tinawina kuja ndi chifukwa cha maubale amene tinapangazi. Tiyeni tibwerere ku maubale amene aja ndamene angatithandize ife kunena kuti tibwerereso mboma. Ngati sitipanga izo iwalani 2030. Ine ndili pano apresident mukundidziwa inu ndine tinayendera limodzi nthawi ya kampeni. Nthawi itangotha kampeni ija anyamata ena anatseka zitseko kuti tisakufikire na president. Kotero kuti ngati ine sinandione pa zaka 5 ndi chifukwa chonena kuti anyamata anu ena ake anatseka zitseko. Koma lero pamaso pa abale anga pamaso pa achewazanga ndifuna kuti ndikulankhuleni president 2030 titengaso koma yang'ana nkhope zimene zingakuthandizeni kunena kuti tidzayendetse bwino boma likubwera. Umu ndi chipululu, muchipululu simofera tikanaenda tiyeni tipitirize. Pali zambiri zochitika na chitikambirane koma pano tipamaliro. Mzimu wa amayi athu awa watilola kunena kuti tikakhale limodzi lero lino tilankhulane ndipo mzimu wawo usemu mtendere. Chabwino mmene tamvera pamenepo komanso kuonera limodzi. Munthutu Olimba Mtima wakuongelesi pate Chakwera analinso pamwepo. Kunali kutino kumeneko kunachitika maliro. Amayi ake a Ezekiel Ching'oma ngati mamuziwa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani cha MCP uja ankanena mbuyo muja kunotino ife ndankaka tinathamangira limodzi ena simungangobwera kuzatola mbewa yophayipha. Ankanena kanalazi na chimwendo ndandani ka nthawi imeneja akukhulana ndachi na chimwendo banda kuti panopa ndetipo nthana sizitheka zonena kuti no chani apapamene panga chonchimwe. Magayizi nthawi yandale nthawi imeneja tinaulutsaso zimenezo koma nkhani ndionena kuti kunachitika maliro. Amayi ake Ezekiel Ching'oma atisiya ndipono kumaliro amenewo kunapitano Chakwera komanso anthu ena ndena achipani cha Malawi Congress Party akuluakulu nangasinde kuti amakakha ngatibe apita kukamuzonda nzawo eti kukakha ngatinso mwina kukalira naye. Ndikumene kuja ndikumene nonde kuti akulu awo anapatsidwa microphone ndipo alankhulatu zimenezo tamvera limodzi osatinso kuti kapena momwe apyatira kuyankhula ndithu Chilungamo pamenepopo kuyankhula zakukhosi kwawo. kuti iwo analinso mmodzi mwa anthu amene athamanga kwambiri nthawi ya kampeni mu 2020
komano kufika point yonotino boma la aliwina magaye adza MCP aja ndekuti ino achina Chakwera aja zoti ankadziwana naye munthu amene osanayi waliraro osanakwiririka pano pamene adza kumana patatha zaka 5 wakamba mu mfundo zingapo koma ndikufuna ndekuti nditolemo mfundo ziwiri zomwe ndizofunikira kwambiri so ngakhale kutsogolera omwe ulipo pano I think mwina angathe kuphunzirapo 1 or 2 things. Mfundo yoyamba ndionena kuti akunena kuti tu ndekuti iwo wakuti awina MCP zinaita kutengera ndekuti maubale amene anapanga ndi anthu ena osati anthu amuchipani cha mala Congress Party chokhacho ayi komano maubale amene anapanga ndekuti ndi zipani zina ubale omwe anapanga ndi OTM ubalo omwe anapanga ndekuti ndizani nda Ford ubalo mapanga ndachina pipi onse aja kuphatikiza amenemo zinapangitsa kuti iwo aja akawine boma tonse alliance koma atalowa amenemo jam sinalinso tonse alliance inangosanduka chani MCP mwaona kuyiwala ndekuti anthu amene akuthandiza kuti ukafike pena pake ndizimeneso akhala UTM amadziwa bwino kuti anapangidwa chipongo chotani makamaka nthawi imeneyo ali limodzi akugwira ntchito limodzi mboma kodi amalandira zitonzo zotani kodi kugawana kwa maudindo kunali kotani kodi UTM anayikidwamo mkati kapena sanayikidwemo mkati nanga apipi popeza munali zipani zambiri akuti anayiwala maubale amene aja akamba ni mkulu wakamba bwino kwambiri kuti atalowa amene mujamu anthu amene aja maubale onse aja tinapezeko tatani tayiwala sopano ndikamba kumangopanga zaiferoka tofunaso voti timafunikiraso maubale ngati amene aja komano maubale aja ife tinatani tinakangata khasula ndizochitika zathu anthu sangafunenso kuyima nafe maona tukena kuti tinaluza kuti tipakhainga titabwerera tiye tipiteso tikakoze maubale aja I think ali ndi point yabwino kwambiri imeneyo magaye a MCP atalowa amene muja boma lidza linango sintha kukhala la MCP kunalibe ndekuti kukumbukira anzawo aja zoti kapena akuti Jehana anali mmodzi mwa anthu kapena anali mu Tonse Alliance sizimadziwikako zoti amayi banda anali mu Tonse Alliance ndenanga anthu awo kumene koko sizimadziwika kuti unali tufanzi ina yake yoti ndi anzira achina Beni Chankhame akuyani akupipi sanatengedwe magaye amene kapena kuyikidwa mkati mona kubwera ndekuti ku UTM kana atenga ku ndani basi kena kono anangamba kuchosa so pang'ono ndikudzala cabinet minister seja ndekuti ministry seja ndekuti ndichani ndi cabinet yoseja kuidzala ndekuti ndi magaye ku MCP mwayiona boma kuti inasinthira runo nkhope kuchoka pa Tonse Alliance kufika ndekuti pajani pa MCP tsopano anyway ndeno kuyiwala maubale kumeneko ndikumene kuna apanga host ndipo notu izi tingaphunzirepo samene tilipo pano kuti DPP ikalowe mboma inzinatotengera ndekuti maubale ndi anthu osati mwina anthu azipani zokha kapena anthu amu DPP mokhamo komano ndekuti maubale ndi amalawi ndino kuyiwala maubale amenewo kutayana panopa osapangira amalawi aja zolongosoka nthawi kubwera ndekuti mukhozipeze kuti mukumadzakamba ngati awa iyayi linataya ndekuti maubale ndi anthu kungoti tsopano mwalowa mboma tsopano mwasinthatu anthu amene anakuthandiza nena ndi ena anthu amene anakupatsani vote kumene kuyiwaliratu kuti mukonze zinthu ayi mukutaya maubale ndi anthu mukuyembekezera zotani zizapezeka zonena kuti pamawa mukumakambanso ngati awa ndewo mafuneko maphunziriratu kwa anzanu zikachitika osati kudikira kuti nizakuchitikireni kuti muzaphunzire mungaphunzire ochokera pa maferi a anzanu we're just trying to say kuna kuti magayizi maubale osataya lero ndinadzuka mwachangu mamawa kwambiri ndendatsegula foni yanga kulowa pa YouTube account yanga ya personal ndikupezeka zonena kuti ndikukumana ndekuti ndi video yabakili mu News TV nde inangwamba kusewera yokha nanga si YouTube anayipangano panopa kuti imatha video chokangolowa pa home pa video kumangosewera nangwamba kusewera ndata ndimvetsere kuti akutizani ndamakamba zonena kuti iyayi akuti ayona panala ujeni panala amatchula list ya mayina menemo amene musayiwale yayi ndabe anali pa ground kuthamanga kuthandizira ndipo anagwira ntchito tamandeke kwambiri wasotchula list ija koyamba ndekina kono kena kuwakambakamba zakezo wazayibwerezaso list ijaso kachiwiri ndani mazifusafusa kuti kodi mkulu ameneyi ndazona akufuna ndekuti mayina wamveke bwinobwino kwa bwana kuti bwina make akumbukire asataye kuti afuna upanga achieve chani koma this is the point nkhani yake ndi imeneyo kunena kuti
asaiwale maubale amene anali nawo, abale amene anali nawo amene anathandizira. Kani yaketu ndimene asaiwale abale amenewo. Wachula list ndithu ya anthu mmene momwe muli anthu ochuluka kwambiri achita chisale ali mmenemo ndi timu yawo yonse fans yomwe no maina ena omaitotoka mbati kuti ndani kodi amene sitikuzi kodi uyu maina anthu ochuluka kwambiri wonena kuti ndapa ground ena akoti no sangakumbukirike ya sipapa break figures kuma ndeko tino anagwira ntchito yoramba ndikanga kaendera president wakuzuzona kuti no awo iferu kuti tikhale mkampeni yathu yende bwino awo anatithandizira umu ndumu kuti mwina makika security kakhalepo kumanali anthu akuziwa sizo sakuziwa komano ndi kuti amatha kuyiwalidwa anthu ngati amene aja chifukwa ndi kuti president amatha kukatenga anthu ena amene amakhala odzikonda nkutsekereza paja akatsekereza anthu ena aja ndi kuti asatani asakumbukiridwe. I think si point yonena kuti no azakhuthulira zindalama anthu amene wawo ine ndikufuna kungotengapo no ngati lesson yonena kuti no maubale asaiwalike osangoti no magayi okha amene ali mboma ngati mwina mwake a president kaya ndiwe MP kaya ndiwe independent kaya ndiwe ayani kuti ufike amene olipo panali ena ake amene akuthandizira maubale amene aja osataya ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti akuthandizireni inuyo mwina mwake murani mupezeke zono mwapanga perform bwino famawa muzafunanso amene aja kumudzi kuja mavura nakupatsani aja mudzafunanso ndi musataye maubale ameneyo pangani zone kuti muzilongosolako kumene mukuchokera kuja dziko likatero mwina likhoza pita pasogolo. Another thing nchonena kuti no adawa amuza Chakwera live kumuza kunena kuti no kuchoka mu 1994 kusafika pano MCP sinamene kuboma payokha mwayiona imeneyo kumuza reality imeneyo koma they are hopeful akonena kuti ndi chiyembekezo kuti akhoza kuzawina so akuyenera akonze zinthu zina ndi zina wakamba mmene momwe zomwe no zitengerano ndi kuti iwo akufuna amve a president a Chakwera kapena sakufuna a former president kaya sakufuna kumva koma Chakwera wanabwera ndi kuzapepesa anayankhulapo zotereka kampali kopepesa kuti ngonena pang'ono amapepesa ovomereza ndi zimene anayankhula nkuluja. Nalipa selipa chikwata maliro mayawa kaching'oma amene atumikira kuno nthawi yaitalisoze uno munikhululukire kwa ndabwera dzana tafuzileya idali kanini sina mtakulangirani ino ndinatokhuluka koma amoyo salekana ite ba kudalitseni nonse chabwino ineyo eti ndimakhulupirira zonena kuti no ma small details matter. Tima information tosiyana tochepa timakhala ofunikira kwambiri kuti umvesese nkhani faka muone nkhani feo sitimayengo iyang'ana timayepezo kuti kulowera nayo cholinga chona kuti tithe kuona picture yonse bwinobwino. Chituzi video imene nali ndi kuti munali Chakwera amayankhula ine napanga pay attention kwambiri ku nkhope yawo. Munaona nkhope yawo imene imaonekera osangoti mawu awo zimene amayankhula koma nkhope yawo zimene imaonetsa inali yodzala ndi manyazi. Ali ndi manyazi fwa chani akudziwa zonena kuti ndi kuti anthu akumene koko anayi waladi ndifaka kuti pepani kwambiri nthawi zina timathodza yandikira sedi yakuno koma osatani osakukumbukira nkoni pepani kupepesa kwaketu nkumeneko anayi wala anthu amenewo ndi vuto la anthu andale mukagwano tsopano mmadzafunano anthu aja mona koma tufanzi mwione yalandira bwinobwino sizoti yalandira koma anayi walidwa. These guys suffered ena anavutika kuvutika opanda ndi kuti kurani kuyang'anidwako anayang'anidwira kumbali amene amakapindula na anthu ena ake ndithu ndifaka kuyana akuvomereza mochita manyazi komanso ndi kuti kurani kupepesa koma damage makhararani inachitika kale so sad irukamona chonzi kaya mwina ndo side ina nanga save take zinthu izizo kamazika mbona side ina ndati side na nda MCP uku ndi kuti kula UTM de side yako kugwira side yako fazine lezo ikudani kutukwana side yako ikusangalala fazine isadi uku ndale amwene ndale tiyambe motero lero akuti